E rua wiki kai te toe ka whakaeke te tini ngerongero ki runga o Tūranganui-ā-Kiwa. Ko ngā whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu te take. Otirā e kore e kitea he wā whakatā mō ngā kura o Tāmaki Makaurau i whai tūranga ki taua whakataetae. I te rā nei i hui tahi ai rātou katoa mō te whakawhanaungatanga ā-rohe nei te take. I haere atu a Pere Wihongi. Ko te reo makaurau e tīwaha atu nei. Ko te tūhonotanga reo tēnei o ngā rōpū e ono o Tāmaki Makaurau i mua tonu i te pakanga nunui rawa a te Ruawiki e ahu mai nei. He kaupapa whakahirahira tēnei me te rongo anō kua 10 tau tēnei mahi e mahia ana, ā, me te wā tuatahi kua tae a kanohi mai a Te Whānau o Tupuranga. Koia hoki ngā torekai huruhuru, ko te Kāreti o Kia Aroha, ko te Whānau o Tupuranga nō Ngāti Otara. Mīharo katoa ana ā mātou tauira ki te whakawhanaunga ki waenganui i ērā o ngā whanaunga, ā, ngā hoa o ērā atu o ngā kura. Ā, he mea hou anō hoki te puta i a Ōtara ake, ā, mā rātou, nō reira he, he haerenga hou. He kanohi hou anō hoki a Te Kura o Tiriwa, arā te rōpū o Taiohi Tātaki. He wairua mīharo ki ngā tamariki, ā, tā te mea e, you know, ko te wā tuatahi tēnei mō rātou, ā, mō mātou hoki, ā, kia haere ki ngā ā-motu, ā, E noho whakaiti ana mātou i runga i te mīharotanga o ngā kapa kua tū kē. Ahakoa ko te wā tuatahi tēnei kua haere ēnei kura hei rōpū whakataetae, tērā te hīkaka ki te whakaatu atu ki te iwi whānui i ō rātou iho pūmanawa. He whakamōhio ki ki te iwi i ngā kaupapa e pēhi nei i a rātou i roto i a Ōtara. Anō hoki te te whakamaumahara atu ki ngā kaupapa e hiki nei i a Ōtara. Me kī ko ngā mahi a Tūtaua, tā te mea ko māua ko tōku pāpā he pouaru nō te whare Tūtaua, ā, me taku teina anō hoki he, he pouono, ā, nō reira, koirā ngā, me kī ngā kaha o tō mātou rōpū, ko te haka hoki. Kei ia anō hoki ō rātou ake whāinga mō te whakataetae nei. Me kī te te kite ngā kanohi, te rongo o ngā taringa ki te ki te momo o ngā mahi kapa haka ā-motu, ā, kia kitea hoki te whānuitanga o tēnei momo te kapa haka. E akiaki kaha nei ngā ngā rangatahi kia pai noa te tū. Nā, ā, Kia heke i te atamira kua, kua harikoa. Me kī ko tō mātou tino hihia kia whai ingoa, me kī, ki roto i te ao kapa haka, ā, i te mea ka, ka rongo te ingoa o Massey, o Tiriwa, ko wai tērā, ko wai tērā? Ā, nō reira, ā, koirā tō mātou tino aronga ā-kapa haka nei, kia, kia whai ingoa mātou. Ā, ka haere ngātahi ai te rohe o Tāmaki Makaurau. Hei te rua wiki tonu e kitea ai ngā hua. Pere Wihongi, Te Karere.